Let's go, Detroit! Let's go! Game 5, grabe to ha. Dating gawin, raise to 10. Ay, hindi pala match winner to. Minus 2.5 pala to par. Raise to 10 muna tayo. Cade, bawas-bawasan mo naman turnover mo, Cade. Kaya kayo natatalo. Lala mo sa turnover eh. Jenkins. Bah! 3-0. Si Donovan ha. Osar, ikaw na bahala kay Donovan, Osar. Nung game 4 yan, kumatay sa inyo. Tapal. Nice one. Good day, good day. Cade, turnover, Cade. Alalayan mo turnover mo, Cade. Tobias. Step, ma'am, 2. Durin, tigas-tigasan mo naman, Durin, isa ka pa. Animal ka, hindi ka pa rin nag-online. Second round na yan, no? Grabe si Durin, guys. Nice one. Okay, push. Pass break. Nauna na si Jenkins, oh. Jenkins, back to back 3. Bah! 6-0. Pusoy ini. Pusoy ini. Defense. Mobley. Look. Rebound. Nice one, Duren. Duren, tigas-tigasan mo na. Ano ba yun, Osar? Obvious yung pasa. Bounce pass na lang sana. Titira yan. Titira yan. Sabi ko sa inyo, titira yan. Ah, yan. Buti na lang, sumablay. Push. Cade. Si Duren, Cade. Paganahin mo. Offensive. Kakasabi ko. Nice one. Bigay. Bigay. Cade, pare, ang agang turnover na naman. Yan kailangan ayusin ni Cade, yung turnover niya eh. Wala ba kasi i-screen kay Cade? Bakit ba yung screen lang kasi para mas madali? Oh, tamo. Dalawa na turnover niya. Kakasabi ko lang sa inyo, pare. Yan ang kailangan niyang ayusin. Cade, si Jenkins muna kaya, Cade. Alalay ka na lang muna. Ako, libre si Kulot. Cade, ano ba? Yan, ikaw muna, Jenkins. Takin na ni Cade. Dalawang turnover ka agad. Busy. Okay. Tobias. Jenkins again. Nice one. Ganda. Awa. Nice. 7-2. Tres na lang, pare. Uli. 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 Defense. Switch. Patay. Nakawala. Patay. Nakawala eh. Tobias. Santres. Tapusin mo na. Okay. Jenkins. Ikaw na. Yun. Nice one. Isa pa. Ina, sayang. Sa depensa. Tigasan yung depensa nyo, pare. Uli! Uli! Usar! Ay! Basic! Basic! 9-4! Grabe talaga depensa nila. Alagaan lang nila yung turnover tsaka mag-online si Durin eh. Si Durin kasi parang iba yung naglalaro eh. Iba yung sumasapi kay Durin sa playoffs eh. Wala. Rebound! Rebound! Nice one! Push! Push! Kamig! Tobias! Jenkins! Isa pa! Cade. Toby! Ayaw pa rin. Huli. Naku. Panis. Paka mo. Inasayang, daming tira. Yan na, push. Nice one, Duren. Tira. Tangina talaga ni Duren. Ano ba nangyari sa'yo, Duren? Ay, nako. Delikado pa tuloy yung race to 10. Ano ba naman kasi to si Duren? Jelly Ace, pare. Sablay mo isa, Donovan. Sablay mo isa. Ako, 9-8. Ang ina talaga. Sayang, oh. Delikado pa yung race to 10, pare. Dos lang tayo, ha. Walang tetres, ha. Yan na, kay Tobias na. Yan na, tabi kayo dyan. Tabi kayo dyan. Tabi kayo dyan. Ayos niya yan. Sige, sige. Tobias. Tobias. Nice, eh. Lambot talaga ni Duren. Sobrang lambot. Huwag kayo foul para may free throw. Ayun na, si Werther pinasok. Shooter din to eh. Bigay. Yan na, tira. Tira. Ay, gogi. Di pa tinira. Pasok mo. Ang ina mo. Ano nangyari sa Detroit? Sunod-sunod yung supply, gogi. Detres yan. Detres yan. Patay. Patay. Rebound. Nice. Nice, nice, nice. Ikaw na nga, Jenkins. Gasaan mo. Okay. Okay. Yun, tumawag na pa! Buti naman! Pare, isang free throw lang kailangan ko sa'yo. Kinabahan ako dun, par. Oy, Labert, isang free throw lang. Hindi dalawa, kailangan ko isa lang. Pasok mo, pare. Please, please. Bah!